Nyiam ua lom zem tiag tiag tus no na. Yuav muab cob hu nkauj tso seb puas laib na. Nws niam kuj yog nam loob thiab, tiam sis mas tsis paub hais tias nws ho puas yuav hu tau. Yog niaj hnub qw ua si ntag tab sis mas tsis paub hais tias nws ho puas yuav hu tau nkauj kiag thiab. Txhob thab nws mas, kom seb nws tus aib los kho lub poo tsis haum nws siab. Nws tus aib los theb duab thiab. Txawj ua si tas. Tsis paub. Muaj mas tsis muaj puas li. Nyiam lom zem tshaj plaws li os. Tig tuaj ntshav kub kub saib lub ntsej muag zoo li cas. Txhob los nti mas. Leej twg phem ab luaj li los? Lub npe hu li cas? Hu Ab Nag los? Txawj qhia laib lub npe me me. Nej yog Hmoob dab tsi? Tsis paub. Tseem mos liab tsis paub yom. Ntshai nkauj Hmoob Yaj mos liab na, tus no na. Nyiam lom zem tshaj plaws. Nej saib ob sab ko taw. Khaws cia.